Республикӑри автомобилистсен пӗрлешӗвӗн тата халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗп хулари топливо станцийӗсене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Хӑш заправкӑсем тӗрӗс ӗҫлеҫҫӗ тата ӑҫта ҫитменлӗхсем пур, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Водительсене заправкӑсенче бензина туяннӑ чухлех ярса пани кӑсӑклантарать. Вӗсем иккӗленнине тӑтӑшах пӗлтереҫҫӗ. Ҫакна шута илсе обществӑлла пӗрлешӳсенчи хастарсем черетлӗ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Пӗрремӗш чарӑну Ярославль урамӗнчи станцире пулчӗ. Саккун потребителе бензин калӑпӑшне виҫме ирӗк парать пулин те заправкӑра ӗҫлекенсем ҫакна тума чарчӗҫ. Ҫитменнине топливо пахалӑхне ҫирӗплетекен сертификата та кӑтартмарӗҫ. Апла пулин те водительсем кунти топливӑпа кӑмӑллӑ. Ку заправкӑра ярса ҫитереҫ пек-и? А, ҫитереҫҫӗ. Ӑҫтан пӗлетӗр? А, потому что эпӗ хам обслуживать. Вӑрман урамӗпе вырнаҫнӑ станцире вара тӗрӗслев лӑпкӑ иртрӗ. Кунта ӗҫлекенсем тӗрӗслекенсене хатӗрленнӗ пекех кӗтсе илчӗҫ. Кирлӗ пур документа кӑтартрӗҫ. Бензина та баксене нормӑна пӑхӑнса тултараҫҫӗ. Хастарсем унтан Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ микрорайонне ҫул тытрӗҫ. Чи анлӑ усӑ куракан топливо маркисене тӗрӗслерӗҫ. Заправкӑсенче тӳленӗ чухлӗ бензин ярса ҫитереҫҫӗ е ҫук? Водитель енчен те иккӗленчӗ пулсассӑн ҫак ыйтӑва вырӑнтах татса пама пултарать. Топливо пункчӗсенче ак ҫакнашкал виҫев савӑчӗсем пулмалла. Водитель ӑна ыйтсассӑн заправкӑра ӗҫлекенсен унпа тӳрех тивӗҫтермелле. 10 литр пуҫне 50 миллилитр ҫитменни норма шутланать. Стандарт тӑрӑх вара колонкӑсен топливӑна сивве ӑшша пӑхмасӑр потребитель укҫа тӳленӗ чухлӗ ямалла, пӗлтерчӗҫ хастарсем. Шӑпах кун пирки заправкӑсенчен пӗринче тавлашу сиксе тухрӗ те. Резервуарти температурӑна пӑхӑнса хастарсем виҫев хатӗрӗн шкалине тӳрлетеҫҫӗ. Ҫакна станцире ӗҫлекенсем тӗрӗс мар тесе йышӑнчӗҫ. Енчен те водительсем бензина ярса ҫитерменнине туйсассӑн, вӗсем вӗри телефонпа, вӗсем касса ҫумӗнче е администраторӑн пулмалла ҫав телефонпа звонить пӗлтерме пулать, е хамӑрӑн Роспотребнадзор ҫумӗнче. Тӗрӗслекенсем пурӗ 10 адреспа пулчӗҫ. Тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсем пирки яваплӑ органсене пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Вадим Владимиров.